Mpangi, kina baba, bibi. Vutukidi, lunangini, lunangini, lunangini. Ngina vava muna Joana de Freitas. Ngizidi muna ndinga Kikongo. Oyeno awonso luzeye vo, avo mono ngizidi muna Kikongo. Nkunga, nkunga nitu mia Kikongo. Luna kwambe. Muna nkunga mieto, nkunga mieto mia Kikongo. Nzali zame, luna mona. Yeto Bakongo lele. Avo tuna vova Kikongo, avo tuna vova ndinga eto, tufeti wanga mpe nkunga mieto, nkunga mia Kikongo, luna mwambe. Nkunga nkanda ndombe, kina vovela, nkanda ndombe tuta vovela. Tuvovele muna ndinga Kikongo. Twizidi, ngizidi mono Joana de Freitas, muna ndinga Kikongo. Tuna kwambe. Nkanda ndombe. Ndinga za Kikongo, ndinga za Kikongo, nkunga mieto mia Kikongo. E ndinga za Kikongo. Kudikila, kudikila. Muna ndinga Kikongo. Ndinga za Kikongo, nkunga mieto mia Kikongo. Eti kubikila. Nkanda ndombe. Nkanda ndombe, nkanda ndombe. Twakina, twakina, wakinu, wakinu, Bakongo. Makinu Bakongo, makinu, makinu mieto. Eyaya. Eyaya, kudikila. Muna ndinga eto. Tukina nkunga mieto. Kila nkanda ndombe. Eyaya. Makinu mieto ya Kongo, makinu mieto ya Kongo. Kudikila, kudikila. Muna ndinga eto Kongo. Kudikila, kudikila. Eyaya. Nkanda ndombe. Nkanda ndombe. Eyaya. Eyaya. Muna ndinga eto, muna ndinga eto, muna ndinga eto. Eyaya. Kize kina ko, mpangi zame, mono kize nikuna ko, kize kina ko. Eyaya. Muna ndinga eto. Kazeme ndinga eto Kikongo. Makinu mieto mia Kongo, tuna bibila, tuna vova ndinga eto, tuna kina. Luna mpe makinu mieto. Makinu mieto mia Kongo, luna bobe. Muna ndinga za Kikongo, twizidi diaka. Tunangini, tunangini, ya kangolele. E yaya. Okiukusa. Yatoma kangolele. Otomene kina. Lina mona kadi e kiukusa, e kiukusa, e kiukusa. Tuvovele muna Kikongo. E kiukusa. Nkinini, makinu mieto, e nkunga mieto mia wana Kongo. Nkinini tomene kina, sabe mpangi zame, e kiukusa, mpasi, luna mona kadi, tomene kina, makinu mieto, nkunga mieto mia Kongo. Ngizidi diaka mono Joana de Freitas, una luzeye mpangi zame, konso lumingu, kwiza kaka nkwizanga muna Ratel TV mosi, yavova muna ndinga Kikongo, yamwanga e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. Avo tuvovele ndinga Kikongo, tuvovele vo ndinga za nkaka zeto, ndinga za nkulu zeto, ndinga na beto. Kikongo ndinga na beto, Kikongo ndinga ya nkulu na beto, ya nkaka na beto. Mpangi zame, ntondele kikilu mu diambu vo ongeye una vava. Savo, e kiukusa. Nkinini kiayingi, nkinini tomene kina, luna mona kadi kize toma nyikuna ko, o makinu mieto, makinu mia Kongo. Luna mona kadi, owau, kiukusa kiayingi ngina kiau. Kansi, kiese kikilu ngina kiau, kiese kiayingi ngina kiau, mu diambu vo, oyeno lwina vava, o mono ngina vava, mpasi vo, yamwanga e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. Una tuzeye, konso lumingu, ngina vava, ngina mwanga e nsangu, twina vova muna ndinga eto ya Kikongo. Mpangi zame, lubaka e video, lumwanga e video, mpasi vo e nza ya mvimba bawa e ndinga eto ya Kikongo, twina vova lulongoka Kikongo. Yeno awonsono wana Kongo, twina vova tulongoka Kikongo, tuvovanga e ndinga zeto. Muna yantika, tuvene matondo kwa Nzambi. Ke tulendi vilakananga ko. Konso mana tuvanga, tufeti vananga kikilu matondo kwa Nzambi. Mpasi vo, oyandi Nzambi, yandi okutuvananga o luzingu, yandi okutuvananga e ngolo, yandi okutuvananga mawonsono. I mu diambu diodio, konso mana tuvanga muna nza yayi, tufeti tonda o Nzambi. Avo tuvovele Nzambi, oyeto wana Kongo tuvovelanga Nzambi a Mpungu Tulendo. Tuvovelanga Nzambi a Mpungu Tulendo, savo yandi Nzambi a Mpungu Tulendo, yandi okutuvananga e ngolo, yandi okutuvananga e ngangu, muna ngolo za mwanda velela, yina kikilu ikutuvananga e ngangu. Savo tubokele vo, e mpeve ya mwanda velela yakala yo yeto, e mpeve ya Mwanda Velela yatuvana e ngolo, e mpeve ya Mwanda Velela yatuvana mawonsono, mawonsono, mawonsono mana tuta lomba. Mpangi zame, o mono kiese kikilu ngina kiau, mu diambu vo, oyeno lwina vava, lwina kundanda. Sa vava mono ngina kwiza, yavovanga kaka e ndinga eto ya Kikongo. Avo ngina kwiza, mvovele vo, yamwanganga e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. Avo ngina vovela e ndinga eto ya Kikongo, lumbu kie? Mpasi vo yaluvana oyeno e nsatu, e ngolo, mpasi vo lwatoma wanga e ndinga eto a Kikongo, mpasi vo lwakala mpe e nsatu, lwalongoka e ndinga Kikongo. Ndinga Kikongo, ndinga za nkaka. Koko na beto, nkaka zeto. Ndinga Kikongo, ndinga za nkulu zeto, mpangi zame. Tufeti vovanga e Kikongo. Tufeti wanga e Kikongo. Tufeti longokanga e Kikongo. Mpangi zame, e Kikongo, ndinga kieto. Ndinga na beto. Ntondele mpangi zame, ntondele kikilu, ntondele mu diambu vo avo ngina vava, mpasi vo oyeno lwina vava, lwina kundanda. Sa vo, ntondele kikilu mu diambu vo oyeno lwina vava. Mpangi zame, o unu, si yavovela mambu mayingi mvovela. Tufeti vovela mambu ma politique, kimayala. Politique muna Kikongo bevovelanga kimayala, kimayala, politique. Tulenda vovela mu diambu dia lukuku. O lukuku luvovele vo liberdade, libertation, la libertation, lukuku a Kikongo. Tulenda vovela mpe mu diambu dia kimpwanza. Kimpwanza kivovele vo indépendance. Independente, indépendance, muna Kikongo tubokelanga vo kimpwanza. Twina vovela mpe mu diambu dia droit de l'homme, os direitos humanos. Les droits, muna Kikongo tuvovelanga vo nlendo o tuve, luve. Nswa. Les droits, nswa. Sa vo, i una kikilu tuvovela o unu, mambu mayingi tuvovela, tuvovele muna kimayala. Kimayala ivovele vo politique. Mayala, kimayala, politique, kimayala. Tumwene vo oyeto awonsono muna nza yayi, sa vo, wantu ayingi tukalanga muna nza yayi, ke tulandanga kweto mambu ma politique ko. Ke tulandanga kweto mambu ma kimayala ko. Kansi, oyeto awonsono tuzeye kweto, e nza yayi, politique idiatilanga. E nza yayi, mu kimayala idiatilanga. Sa vo i una kikilu, oyeto, o wana buka kia Afrika, oyeto a ndombe. Avo mvovele vo buka kia Afrika, ngina vovela yeto a ndombe. Sa vo, oyeto a ndombe, tufeti kala ye ngangu. Oyeto a ndombe, tufeti ziula o meso. Oyeto a ndombe, tufeti ziulanga o matu. Avo tuvovele vo ndombe, tufeti ziulanga o matu, tufeti wanga mpe o mambu mambote. Ke sa vo ko mambu mambi kaka. A ndombe yayingi, avo bele kuna internet, bena fonga, bena tala o mambu mambi, mambu ma kidinda kaka oyau bena tala. Kansi, avo mambu mambote, twita vovela mambu ma nsi, mambu mambote, o wantu ke betalanga ko. Lutala kaka oyeto a ndombe, e kidinda twina kiau. Lumbu kie, oyeto a ndombe, ke twita baka diaka ngangu ko, ke twita baka ngangu ko. Mpangi zame. Yeto, yabaka e kunda. Yabaka e kunda. Yafonga, mpasi vo twatoma mokena, yavanga o nlele, yatoma vanga o nlele. Mpasi vo. Ntondele kikilu mu diambu yeno lwina vava. Ntondele. Kiukusa. Kina nkinini, kina kiayingi nkinini savo. E kiukusa mpasi. Dodokolo, dodokolo. Kilenda tanga e nkumbu ko. E nguya. Twina vova, oyeto a ndombe, tufeti kalanga ye ngangu, mpangi zame. Ndombe, ndombe. Avo tuvovele we ndombe, yeto wana Afrika. Wana Kongo, yeto awonsono twa ndombe. Ngina vwata e nguya, mpasi vo yatalanga e nkumbu. Nani Keshi, kiambote kiaku nani, kiambote James Lau, kiambote Berkis Ikolabe, kiambote kiaku. Kiambote kieno kikilu yeno awonsono, kiambote, savo, omono ngina vava. Mpasi vo twamokena muna ndinga eto, e kiukusa mpasi. Nkinini, nkinini. Mpasi vo twamokena muna ndinga eto ya Kikongo, mpangi zame. Avo mono ngina kwiza yamwanga e nsangu muna ndinga Kikongo. Mpasi vo oyeto awonsono, yeno awonsono wana Kongo, twalongokanga mpe ndinga eto ya Kikongo, twavovanga mpe e ndinga eto ya Kikongo, twavanga vo e ndinga eto ya Kikongo kienda kuna ntwala. I mu diambu diodio, omono kwiza nkwizanga, yavovanga muna ndinga ya Kikongo. Avo kotele, kaya e video. Kaya e video mpasi vo e ndinga eto ya Kikongo ifeti kwenda. Feti kwenda. Mpasi vo avo tumwene muna nza yayi, e Lingala, vova bevovanga muna nza yawonsono, vova bevovanga e Lingala. E Kikongo kieto. E kuma ke tuvovelanga e Kikongo kieto ko? Avo tutwele, twele, twele, francês, francês, bevovanga wantu wanu francês. E kuma ke tuvovelanga ndinga eto ya Kikongo ko, mpangi zame? Savo, i mu diambu diodio, omono kwiza nkwizanga, nani Kenji, kiambote kiaku. Kwiza nkwizanga muna ndinga eto ya Kikongo, yavovelanga e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. Mpangi zame, oyeto awonsono twamwene, twina mona o mambu meta vioka kuna vata dia Ukraina. E nkindu zina muna vata dia Ukraina. Oyeto awonsono tuna mona vo oyeto a ndombe, savo discrimination, discrimination kwa yeto a ndombe, o nkanda ndombe, oyeto wana Afrika. Twina mona vo amindele, mpangi zame, avo ngina vova lufeti wanga kikilu, luziula o matu lwatoma wa. Ke savo ko oyeno wana Kongo, wana Kongo, distraction. Avo lumwene o mambu mazonza, o mambu ke mekondokana o mfunu, oyeno lwina tala. O mambu mena vo mena ma mfunu, ke luzolele ziula meso ko lwawa. O mambu ma mfunu twita vovela. Oyeto mona tumwene vo, twina mona vo amindele, l'Européen, amindele, oyau zolana bezolananga, oyau amindele zolana bezolananga. Amindele ke bekutuzolanga ko oyeto a ndombe. Tumwene kweto kuna Ukraina o mambu bavangidi. Savo bena lutisa amindele, oyeto a nkanda ndombe, bena kutu ke bazolele kutulutisa ko. Discrimination kuna Ukraina. Tumwene kweto vo oyeto a ndombe ke tuzolwanga ko. Savo oyeno, oyeno. Lufongele kweno. Ke lumwene ko mambu malutidi kuna Ukraina kwa yeto nkanda ndombe, ke lumwene kwe? Savo lufongele kweno. Ke lwita vanga kweno kima ko, ke lwita vova kweno ko, kansi avo mambu mazonza, o mambu ke mena kwani muna mfunu ko, bena kwiza muna internet lwina vova. Kansi o mambu yeto a ndombe tufeti telamanga muna vata dia Europa, twatelama, twanwanina o nkanda eto a kindombe, ke tuvanganga wo ko. Savo, oyeto a ndombe, Twina muna distraction. Ke tuzolele nwanina e nkanda eto ko, e nkanda eto a kindombe ko. Ke tuzolele nwanina e buka kieto kia Afrika ko. Tuzolele kaka, twina kwiza kaka, o yeto wana makento. Twina kwiza kaka muna internet, muna zonza, muna mambu mena vo ke mena kwani ye mfunu ko. Mpangi zame, o yeto tumwene kweto amindele, les Européens amindele. Oyau zolana bezolananga yau kaka mindele, yau kaka. I una kikilu mono ngizidi yavovela kwa yeto wana Afrika. Mono ngina vo, o mono o unu kita vovela wana o Angola ko, kita vovela RDC ko, ngina vovela Afrika, o yeto nkanda ndombe. Nkanda ndombe, o yeto twita vovela. O yeto nkanda ndombe, tufeti sikama, tufeti sikama mpangi zame. Tumwene vo amindele luzolo bena lwau kwa wantu au yau sadisa besadisasiananga. Kansi o yeto andombe, o yeto andombe, tuzolele kaka problème ye problème, zonza ye zonza, zonza ye zonza. O yeto nkanda ndombe, ke twina yo luzolo ko, ke tuzolasiananga ko. O yeto andombe. Mpasi. Mpasi kwandi o yeto andombe. O yeto andombe, yeto kaka tukudivanganga e mbi. O nkwaku ndombe, o ngeye unavanga o mbi. O nkwaku ndombe, o ngeye unavanga e ntima mbi. Wantu ayingi bekwizanga muna internet, avo bezidi, o ngeye, Mukongo ya Angola, Mukongo ya RDC, Mukongo ya Gabon, Mukongo ya Brazzaville. O yeto awonsono twa wana, tuna yo menga mosi. Menga mosi. O mono kibakisanga kutu ko, savo, ankaka, o ngeye Mukongo ya RDC, wina kwenda finga o Mukongo ya Brazzaville. O nge Mukongo ya RDC, wina kwenda finga o Mukongo ya Angola. O ngeye Mukongo ya Angola, wina kwenda finga Mukongo ya RDC. Mpangi zame, mambu mama kidinda, kizowa, kidinda. Tufeti sobanga o mambu momo, tufeti sobanga. Savo, tufeti longokanga mpe. O yeto twina kuna Mputu, e Mputu, e nsi ya mindele. Savo avo mu nsi ya mindele tukalanga, tufeti longokanga. Ke tulongoka kaka mambu ma mindele ko, tulongokanga mpe mambu ma nsi eto mia Afrika. O yeto wana Afrika, yeto andombe, tufeti kalanga kintwadi yeto andombe, Union Africaine. Savo yeno ke luzeye kweno Union Africaine ko, eh? Twina mona européenne, Europa, bena Union Européenne, Union Européenne. Tuna mona vo kuna Ukraina. Talanga atu amindele, bena baka, bena vanga mawonso, bena sadisa amindele. O yeto andombe. Savo, o yeto andombe, twina kaka orgueil, orgueil. Oh, ngai naza Kinois. Donc, yo kuna Mukongo oza bien te. Ngai naza soki nini. Tufeti giambulanga o mambu momo. Tufeti giambulanga. Tufeti nwana mu kuma kia Union Africaine, Union Africaine. E kuma o yeto andombe ke tubanzanga kweto Union Africaine ko? E kuma Europa, bena Union Européenne, ya ngolo bena, mu diambu vo kintwadi bena Europa. E kuma o yeto andombe africaine, ana Afrika, ke tukala kintwadi ko? E kuma tuzolele kaka zonza, discrimination. O Congolais ya RDC, muna vova, Brazzavilloise, teke, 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 teke. Oh, Angolaise, Muzombo, teke, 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 teke. Oh, Gabon, tufeti yambula. Union Africaine. Oyeto wau twina kwiza ya luvovesa e mpangi zame, savo, oyeto ke twina yo mambu momo makete-kete ko, mambu momo makete-kete muna internet, o mambu mazonza, o mambu o nge vangidi, owo. O mambu momo tufeti manisa. Tufeti kwizanga yo mambu mambote, o mambu mu diambu vo e buka kieto kia Afrika kiakala i kintwadi, Union Africaine. Yina kikilu yeto tufeti nwaninanga, Afrika ifeti kala kintwadi. Ke savo ko discrimination. Oh, Gabonese. Oh, Muzombo. Oh, Muzombo. Oh, Mungala. Oh, tuyambula mambu momo. Tuyambula. Union Européenne, e mindele. O mindele yau, e ngolo zau zina vo mu diambu vo yau kintwadi bena, kintwadi Union Européenne. Oyeto a ndombe. Mpangi zame, oyeto a ndombe. Oyeto a ndombe ke twina yo luzolo ko. Oyeto a ndombe ke twina yo luzolo ko, mpangi zame, ke twina yo luzolo ko. Oyeto a ndombe ke tuzolele longoka ko, e ngangu nkatu, e kimuntu kieto nkatu. Oyeto a ndombe tuzolele landa kaka o mambu mena vo ke mekutusadisa ko, mambu ma kizowa, i mambu momo kaka tuzolele landa. Kansi o mambu mafeti vanga vo e vata dieto, e buka kieto kia Afrika kienda kuna ntwala, ke tutalanga mambu momo ko, mpangi zame. Avo yeto ke tuvangidi vo ko e buka kieto kia Afrika kienda kuna ntwala, nani ovanga? Nani? Lwina vingila vo o mundele keza kuluvangila e Afrika eno yavienga, mpangi zame. Tutoma banzanga e kimuntu kieto, kivutuka, kivutuka kikilu e kimuntu kieto. Kivutuka kimuntu kieto. Ke savo ko, avo twizidi muna internet. Avo wantu bezidi kuna internet, mambu ma kizowa kaka, mambu ma kidinda kaka, mambu ma zonza, discussion, koswana na internet, mambu ma kidinda, mpangi zame. E kidinda kiokio tufeti kio yambulanga. Owau muna nsi yayi, amindele bena ye ngangu, Europa ina diata, ina kwenda kuna ntwala. Kansi oyeto a ndombe, tuzolele kaka mambu ma kidinda. Kidinda. Ça veut dire que oye na internet, makambo ya buzoba, buzoba. Buzoba. Mundele azokosala mpo na pays Europe etambola, ebonga. Biso ba noir, tolingi kaka makambo ya buzoba. Makambo ya buzoba. Mais mokolo nini biso ba noir mpenza ke tokozala mpenza na conscience wana mpenza, tobanda mpe kotravailler mpo na Afrique na biso ebonga? Kolongola ya liboso ba discrimination. Makambo ya koswana bino na bino. Congolais azoswana na Gabonais. Gabonais azoswana na Angolais, o Muzombo, o Bibi. Congolais azoswana na Brazzavilloise. O bino ba Brazzavilloise. Ma mentalité wana mpenza, il faut biso totika, il faut tokola. Tozo kovivre na Europe, kasi kokanisa ke tozo kovivre na bamboka, tolingi ba mentalité ya buzoba. Ya buzoba. Mundele azotonga Union Européenne. Tomoni ndenge na Ukraine, mundele azokoaider bato na bango na Ukraine, bamindele. Bazokodiscriminer ba noir, tomoni. Tomoni amour oyo bamindele bazokopesa na bato na bango bamindele. Na biso ba Africain te. Ebongo biso mpe na ba Africain, tozokocontinuer na distraction. Koya na internet, donc makambo ya buzoba, buzoba. Mere totonga, totonga Afrique. Totonga bamboka na biso. Toyaka na Europe mpo na tozwa mayele, toyiba bamayele ya bamindele, bongo tokende na yango na mboka na biso. Ebongo sikoyo biso toza na Poto, tolinga makambo buzoba. Tokotonga Afrique ndenge nini? Union africaine. Temps oyo, ngina vova ye Lingala. Temps oyo, monde oyo, siècle oyo, ezali siècle moko ke bato ya mayele il faut bazala na mokili oyo, parce que ba transmettre makambo ya bien. Il faut totonga Afrique, Union africaine. Biso ba Africains, il faut toyekolaka, tozwa mayele. Toza na Europe, kasi tozozwa mayele te. Il faut totonga Afrique, Union africaine. Soki bamisusu bazolobela makambo ya koswana, biso tolobelaka makambo ya Union africaine. Parce que Afrique, il faut ezala unie. Afrique, il faut ezala unie. La discrimination à l'Afrique, on voulait pas. Stop la discrimination. Oh, yeah, Bazombo. Bazombo baza baloto. Bazombo baza boye. Oh, RDC eloko makasi. RDC duti. RDC. Bino bozo kolobela makambo ya RDC eloko ya makasi, makambo ya bilamba. Bamisusu kuna bazokanisa makambo ya mayele, makambo mpo na kodésenvolver nini mentalement. Bamisusu bazoloba makambo ya mayele. Bino bozotikala nsima, bolobela makambo ya buzoba. Mais la discrimination à l'Afrique, ba Africains, biso na biso tozo ko se discriminer. Biso na biso. Si bomona mundele Hollandais a discriminer Français? Si bomona ke Français a discriminer Belge? Si bomona ke Belge a discriminer Américain? Si bomona ke soki Angleterre afingi soki Bruxelles? Mais non! Mais non, ezalaka te. Bamindele baza unis, baza na amour. Ebongo biso ba Africains, biso, orgueil, orgueil. Ça veut dire que tolingi kolakisa kaka ke nga naza bien, nga nalataka bien, nga naza danger, nga naza boye, nga naza boye, nga, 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 nga wana il faut esila. Soki tolingi totonga Afrique, nga, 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 il faut esila. Il faut totonga Union africaine. Union africaine. Ba Européens baza makasi, Europe eza makasi parce que baza unis. Union européenne. Kasi l'Afrique, l'Afrique, rien. Ata ke makambo oyo eleki na Ukraine, pena na Ukraine ezopesa bino mayele te. Ezopesa bino mayele te. Ke biso ba Africains, il faut tozala na amour, amour, amour. L'Afrique, c'est berceau de l'humanité. L'Afrique. Mpo na nini bapesa biso kombo berceau de l'humanité à l'Afrique? Sa vo, e mpangi zame, tufeti kudiyuvulanga, tufeti kudiyuvulanga. Mpasi vo, oyeto a ndombe, tufeti kalanga ye ngangu. Oyeto a ndombe, tufeti kalanga ye ngangu. Oyeto a ndombe, tufeti ziubulanga o meso. Oyeto a ndombe, tufeti ziubulanga o matu. Tuwanga o mambu mambote, soko fongolaka matoyi, soko ozofongola matoyi ozoyoka, yokaka makambo ya bien. Makambo ya bien yango ko édifier, ko édifier yo, c'est ça. Tuyambula o mambu ma kizowa. Tuyambula o mambu ma kizowa. Monde oyo etambulaka na politique. Deux choses ezali koboma mokili oyo, politique na religion. Deux choses. Deux choses. Deux choses ezali, biloko mibale ebomaka monde. Politique, religion. Ça veut dire que biso ba Africains, si ba domina biso déjà. Politiquement, na ba religion, ba domina biso. Pi, miso ekangama. Sa vo mpangi zame, nakoloba nanu na Lingala. Parce que lamsu bato mingi ba comprendre Kikongo te. Ngai naza moto ya Kimpa Vita, ngai naza moto ya Jésus te, ngai naza Jésus te. Kimpa Vita. Ngai na croyaka Nzambi ya Mpungu Tulendo, esprit ya bakoko na biso. Yango ngai nandimelaka. Ça veut dire que bakoko na biso bazalaka ko prier na ndenge na façon na bango. Babandaka koluka Nzambe na ndenge na bango, na à travers ya moto mosusu te. Bango contact na Nzambe, Nzambe ya Mpungu, bango. Bakoko na biso bazalaki komona grandeur, pouvoir ya Nzambe à travers ya nature. À travers ya nature, pas à travers ya Jésus, à travers ya nature. Après bakoko na biso, la spiritualité de notre ancestrale, babandaki ko se communiquer na nature, na nature. Ko communiquer ndenge nini? Bakoko na biso bazalaka na montre te. Bazalaka koyeba heure nini. Parce que bazalaka, bayebaka ke moi soki ekomi na kati-kati, ça veut dire c'est 12 heures. Ça, c'est communication avec la nature. Bakoko na biso babanda koyeba ke soki manioko nguba ebandi kokola, ça veut dire que c'est mois de juillet, au juillet. Ça veut dire que la communication avec la nature. Bakoko na biso bazalaki ba nomade, bazalaki ba immigré, bazalaki ko immigrer, bamisusu babaki, oh, immigration ebanda. Immigration ebanda na tango ya bakoko na biso, bazalaki ko s'immigrer. Bazalaka na TomTom te. Kasi babandaki koyeba banzela à travers ya soleil, ya moi, na sanza, bazoyeba. Sa communication avec la nature. Na temps ya bakoko na biso bazalaki ko se communiquer à travers ya nature. Nzambe apesa bango sagesse wana, bazalaka na ba technologie ya sikoyo te. Pouvoir, la puissance de la nature. Parce que nature, Nzambe apesa biso nature, epesaka biso vie. Nature nde moto epesaka biso vie. Mai oyo biso tomelaka, mai epesaka vie. Moto soki omela mai te, okokufa. Mai eutaka wapi? Eza nini? Nature. Biloko ya kolia, moto soki olie te, okokufa. Biloko eutaka wapi? Eza nini? Nature. Oxygène, oxygène oyo torespiraka, respiration na biso ezali oxygène. Oxygène eutaka wapi? Na banzete, na baplante. Eza nini? Nature. Bakisi oyo basalaka soki toza maladi mpona tobika, eutaka wapi? Na nature. Ça veut dire que nature, yango moto epesaka biso vie. Mai, biloko, oxygène, tout, c'est la nature. Bakoko na biso bayebaka yango ke nature moto epesaka biso vie. Parce que epesaka mai, epesaka biloko, epesaka oxygène, nature. Yango babandaka ko se concentrer, babandaka kosambela, babandaka ko croire na puissance ya nature, parce que la nature nde moto epesaka biso vie. Bomata, bokita. O Jésus, o Abraham. Nature moto epesaka biso vie. Na biloko ya kolia eutaka na nature, mai eutaka na nature, oxygène to respiraka, to respire, respiration, ata tolobi ke respiration euti pa Nzambe. Nzambe apesaka nature. Parce que biso to respire à travers ya nature. Bakoko na biso babandaka kolanda puissance na Nzambe à travers ya nature. Parce que nature moto epesaka vie. Mundele aye, akosi biso na théorie ke Nzambe na likolo. Ozosambela, Nzambe na likolo. Nzambe na likolo. Nzambe na likolo akoya, akokitisa oxygène mpo na yo respirer. Nzambe eza na likolo nde akokitisela yo biloko ya kolia mpo na yo lia. Non. Nzambe apesa vie na nature. Parce que nature nde yango eza biloko. Biloko ya kolia eutaka na nature. Mai na nature. Toutes les choses, c'est nature. Ebongo bino bozoluka Nzambe na likolo. Afrique. Tobosani façon na biso ya Afrique, façon na biso ya Afrique. Tobosana. Oh, culture ezali kindoki. Spiritualité ezali kindoki. Nani alobi na bino ezali kindoki? Nani alobi na bino? Nani? Nani? Bakoko na biso babandaki ko croire na puissance ya Dieu à travers ya nature. Eza kindoki? Nature yango epesaka vie, yango epesaka mai, biloko, oxygène, eza kindoki? Bino bozokende koluka Nzambe, soki kote nini yango Nzambe, bozobosana ke Nzambe apesa biso vie na nature, biloko tozomona kaka yango, yango nde Nzambe apesa biso vie. Bino bozokende koluka vie wapi? Ignorance ya l'homme noir. Ignorance. Mentalité. Biso ba noir. Mundele akosa biso. Mundele akosa biso. Mes frères, mundele akosa biso. Akosa biso, biso pe donc azwa biso mentalité na biso, adomina biso. Ti sikoyo azodomine biso. Biso moko tozomona ke mundele balingaka biso te, toye komona yango na guerre ya Ukraine oyo bango basali, bazokosala. Kasi bino ba noir, cerveau esala te. Esala te. Mere to défendre. To défendre biso ba noir, eza temps ya discussion te. Oh, oyo oza Muzombo, oyo oza Brazzavilloise, oyo soko. Temps wana eza te. Na moment oyo, na moment oyo temps ya discussion eza te. Makambo ya ezanga ntina eza te. Makambo ya saleté eza te. Makambo ya koswana eza te. Makambo oyo alataki boye, oyo aza na zemi, oyo aza ta, bato ya mayele baza susu na makambo wana te. Na moment oyo, bato ya mayele bazokosala ba travaux mosusu, bazokanisa makambo ya développement, ndenge tokoki kodévelopper Afrique na biso. Biso ba noir, il faut tolongwa na distraction. Distraction, toza ko se concentrer na makambo oyo ezanga ntina. Monde ezokende na politique. Presque bazo kodomine biso mpe kaka na politique wana. Politique kaka te, na ba religion ezo continuer kodomine biso. Ebongo soki biso tozo continuer kaka na distraction wana ya makambo ezanga ntina, donc toko continuer kaka na domination wana, kaka na domination. Mais non. Mais non, les femmes. Femmes. Basi bango, mwasi moto atongaka mboka. Mwasi moto amemaka paix na mboka. Ata na ntango ya bakoko na biso, basi bazalaka déjà na pouvoir, basi bazalaka bato moko boye oyo bamemaka pe. Ebongo sikoyo soki biso basi tolingi kotia cerveau na biso na place te, tozo koya na internet, makambo ya bozoba, makambo ya koswana, makambo ya kotonga, makambo ya koloba kaka vie ya bato misusu. Donc yo mutu moko ozali na mokili, ça veut dire que kaka na internet mpo na olobela vie ya mutu. Olekisi mpe 1 heure du temps, 2 heures du temps, ozolobela kaka vie ya mutu moko. 1 heure du temps wana oyo olobeli vie ya mutu moko, okokaki kosala makambo ya minene mpo na ton pays, à l'Afrique, ton pays. Kasi olekisi 1 heure du temps mpo na olobela kaka kombo ya mutu moko. Afrique eza na besoin ya basi, basi oyo ya makasi. Afrique eza na besoin ya basi oyo ya intelligente. Afrique eza na besoin ya basi oyo ya combattante, oyo basi oyo baza ke bamemaka pe. Eza te ke basi oyo baza ke balukaka ba trouble, koswana, kodiscuter, ba problème, non, ezali identité ya femme te. Femme, toza na mois mars, mois de la femme. Femme, il faut ozala présentable. Femme, il faut ozala na image ya bien, image ya bien. Identité ya femme ezali image ya femme. Ke mutu soki amoni yo, aclassifie yo comme une femme. Mutu azalaka parfaite te, kasi na liste mpe basali yo liste mpe makambo ya mabe ezalaka mibale, eza te ke yo 10, 15. Mais non, mais non. Afrique eza na besoin ya basi oyo ya ba intelligente. Afrique eza na besoin ya basi oyo bakoya bamemaka paix na société. Afrique eza na besoin ya basi oyo bazali exemplaire. Ke bana oyo baza na nsima, soki bazomona yo, bazozwa exemple. Yango toza nango na besoin ya Afrique. Biso nyonso tozo kobunda, tolingi kobunda mpo na Afrique. Tomoni discrimination oyo biso ba Africains tozwi na Ukraine. Yango biso, donc nga nazosala invitation les femmes congolaises, RDC, Gabon, nous, nazosala invitation na nga. Donc femme oyo azali ke aza capable mpo na abunda na cause ya Afrique, aza bienvenue. Kasi tolingi ba femme oyo bamemaka paix na société. Tolingi ba femme oyo baza exemplaire na société. Tolingi ba femme oyo baza ke bamemaka quelque chose de plus na société. Eza te ke ba femme oyo baza ke bayaka kaka na internet kofinga, kotonga, koloba kaka makambo ya bato, ba vie ya bato, ko oyo asalaki boye, oyo asalaki boye, oyo atiaki boye, oyo aliaki boye, oyo alataki boye. Non, na moment oyo toza na besoin ya les femmes intelligentes parce que totonga Union africaine. Union africaine. Na toza na Carla. Carla azali congolaise. Congolaise, aza politicien. Une femme congolaise, politicien ici en Hollande. Carla aza na besoin ya soutien. Carla, c'est la femme congolaise politicien ici en Hollande. Aza exemplaire. Aza na place ya politique, aza na pona défendre les Africaines. Aza na besoin ya soutien ya les femmes africaines. Ebongo soki biso basi ya ba africaines tolingi kaka makambo ya buzoba. Tolingi makambo ya buzoba. Totonga Afrique ndeni? Ah, mpangi zame. Yambula yavutuka muna Kikongo kiame. Yambula yavutuka muna Kikongo, savo, e Kikongo ikina kikilu o mono. Ngizidi kiau, kansi ngina vova muna Lingala, mpasi vo e ndinga, vova ivovwanga. Vova ivovwanga e ndinga, ngina vova. Ndenge nalobi ke, ezali langue. Langue bato, langue, koyeba ba langue mingi ezali intelligence. Intelligence, soki baloba nini. Moto okoki koloba, okoyekola Lingala, okoyekola français, okoyekola ne. Donc, tokoki koloba ba langue nyonso, parce que eza communication. Soki tozo se communiquer, il faut toza koma international, c'est ça. Il faut tolukaka tokoma international. C'est pas seulement national, national. Donc, oza kaka wana, ozo se communiquer kaka na bato na yo kaka. Ça veut dire que Lingala kaka na français kaka, esukeli nango kaka na Lingala na français. Ça veut dire bato baza libanda ya Lingala na français, donc contact eza su te, communication eza te. Koyeba ba langue. Mere ofanda wana osala live ya 1 heure de temps, 2 heures de temps, ya koloba vie ya mutu. Zwa ba livre, kende koyekola ata anglais, kende koyekola ata ba langue mosusu, parce que koyekola ba langue mosusu e aidaka, facilitaka na ba contact international. Ngai babenga yango nga Muzombo, Muzombo wana, Muzombo wana, shungu wana Muzombo. Kasi nga naloba Lingala. Naloba Lingala, pourquoi? C'est international. International, la communication. Soki tolingi to travailler na Union africaine, il faut toyeba pe ba langue mosusu parce que to se communiquer na Afrique. Afrique. C'est ça. Totika discrimination. Totika discrimination. Mundele azosala pona tonga Europe. Biso ba Africains, tozo ko se discriminer. Tolingani te. Ata kutu bato moko kutu ya pays moko kasi bazobomana. Bolobaka langue moko, pays moko, kasi bozobomana, ça c'est l'Afrique. Mais ça veut dire que Nzambe, malédiction yango Nzambe wana atia na Afrique. Kasi bato pe baleki kosambelaka na Afrique. Na Afrique eleki bato nyonso, monde mobimba na kosambela. Ntango nyonso baza kaka wana, Nzambe, Nzambe, Nzambe. Tala ba église, Nzambe, Nzambe. Na ba pasteur na bango pe balandaka. Donc, ça veut dire que c'est la même chose. Yango Afrique na biso ezokende liboso te, ezobeba parce que la domination mentale eza. Ça veut dire que mundele aye adomine biso mentalement. Mundele aye apesi système na ye ya domination pa ya bato ya ba Africains. Ba Africains wana donc ba continuer mosala ba mindele pona badominaka ba frères na bango mentalement. Afrique. Oyeto tuzolele twakala yo luzolo muna Afrika, muna buka kia Afrika. Twina lomba kikilu kwa wana makento. O wana makento, oyeto a ndombe, o wana makento. Tufeti toma vutuka muna kimuntu kieto, savo twatoma kwe gindulanga kikilu, twatunga e buka kieto kia Afrika. Twatunga mpasi vo e Afrika kiakala kintwadi. Kintwadi, mpangi zame. Nga echoquaki ngai na Ukraine, echoquaki ngai na Ukraine. Namoni ke guerre, kasi bandeko na biso ba Africains bazali kodiscriminer bango. Balingi koévacuer bango te, bazo koévacuer kaka bamindele. Ba Africains, ba Noirs, bazotika bango, discrimination. Echoquer nga ke na mboka ya Europe, balingi koyamba ba Africains te, ba Africains oyo bazalaki bangunda, oyo ba Africains oyo baza na passeport européen te, oyo baza na Ukraine. Ba Européens balingi koyamba bango te, balingi kopesa bango assistance te. Balobi ke il faut bazonga na mboka na bango. C'est choquant. Eza choquant. Yango biso ba Africains, il faut tozala sensible. Makambo mingi oyo ezoleka na monde oyo, ata ke monde ya politique, tozomona ke eza makambo ya politique, kasi il faut ezala leçon na vie na biso comme noir. Leçon ya vie na biso comme ba Noirs. Il faut to comprendre ke ata ke biso tozo vivre na Europe, il faut to comprendre ke ba Européens baza na amour na biso te, ba Africains. Non. Yango ke soki biso to comprendre ke ba Européens baza na amour na biso te, biso sikoyo faut tosala tout parce que biso ba Africains tozala unis, parce que biso mpe faut totonga Union africaine. C'est très important. Il faut kotika ba orgueil, orgueil ezanga ntina. O yo ozomona ke o yo Congolais oleki Angolais. O yo Angolais oleki Burkina Faso. O yo Brazzavilloise oleki RDC. O, donc wana eza makambo ya na mindele ezalaka te makambo oyo. Bato oyo baza na mentalité développée ezalaka te. Ezalaka te. Mundele azokanisa kotonga pays. Biso na Afrique tozotala kaka ke, o nga naleki, o ye kuna aza Muzombo, nga naleki ye na Muzombo. Donc ba Muzombo bazalaka na loto, ba Muzombo, ba Angolais bazalaka saleté, ba Angolais. Donc osali pe live, otie pe caméra wana, mpo na kaka olobela kaka ke ba Angolais baza saleté. Basi ya ba Angolais bazalaka na loto. Tala ke mentalité ya bas, mentalité ya bas. Donc biso basi ya ba Africains, biso moko tozo komitia na se, na mentalité moko ya se. Parce que makambo tozo kosala, ezokitisa biso mentalité na biso. Eza makambo bato mayele te. Na moment oyo, mundele azosala makambo ke asala, akende na soki wapi, asala makambo soki ni mboka na ebonga, biso toza kaka na niveau wana ke totala. Aliaki nini? Oyo moto wana aliaki nini? Alataki nini yango moto wana? Moto wana alobaki. Donc, koloba kaka makambo ya bato. Ça veut dire que tozalaka na biso ya vision ya monde te. Vision eza te. Biso ba Africains toza na vision te. Donc masolo na biso, vision na biso ewutaka à travers ya bato mosusu. Mona, o vision na yo ozwi yango à travers bato mosusu. Non. Moto nyonso, il faut azala na vision na ye ya ye moko, sans que aloba kombo ya moto, sans que atia moto wana. Vision. Il faut tozalaka na vision. Yango Afrique na biso ezali kokende liboso te. Distraction, tolingi makambo ya bozoba mingi. Makambo moko eza ke, eza nango na sens te, eza nango na valeur te, eza nango rien, ekotonga nango mpe mboka te. Afrique, tozokoluka. Nazosala déjà appel. Biso, nga, biso, toza na organisation awa, Femme Africaine. Femme Africaine ya ba pays mobimba na Europe. Afrique, mboka nyonso Afrique, tolingi tosangisa ba femmes africaines. Soki ba femmes africaines ya bamboka nyonso ya Europe, ya diaspora, tosangani, tokocombattre, tokobunda mpo na cause ya Afrique na biso awa. Kasi tozoluka basi oyo intelligence, basi oyo baza na vision. E mpangi zame. C'est ça, c'est ça, c'est ça, on dit. Ngina vovela diaka, ngina vova kikilu. Omono kwiza kaka nkwizanga muna Kikongo. Ngina vovela kwa muna Kikongo, mpasi vo mono nzeye vo e ndinga eto a Kikongo ifeti kwenda kuna ntwala. Tufeti vanganga vo e ndinga za nkaka zeto zenda kuna ntwala. I mu diambu diodio nkwizanga muna ndinga Kikongo. Kansi ngina vovela mpe muna Lingala, nkotele mpe muna Lingala. Mu diambu nzeye vo e kanali yayi ya mpangi eto Dadizo Robilele, Dadizo Robilele, muntu a Congolais, Congolais yau, kanali ya Lingala mpe bevovanga. I una kikilu ngina vovela mpe muna Lingala mpasi vo o wantu ankaka, wantu ayingi ke betoma bakisanga kikilu e Kikongo kikilu ko. Mu diambu vo e Kikongo, façon zayingi zina. Kikongo kia Kimbata, Kikongo kia Sansala, Kikongo kia Zombo, Kikongo yayingi, sa vo wantu ayingi ke bebakisanga ko. Kansi ngina vova, omono, e Kikongo kia kivova, Kikongo kia San Salvador. Omono i musi Mbanza Kongo, mwana San Salvador, mwana Kongo, Ne Kongo, Bena Kongo. Ngina vava, sa vo muna ndinga eto a Kikongo kikilu, nkwizanga kiau yavovelanga muna ndinga Kikongo. Sa vo ngina vova muna ndinga Kikongo, mpasi vo yavanga vo e buka kieto kia Kongo kienda kuna ntwala, yavanga vo mpe e ndinga eto mpe ya Kikongo kiavovwanga mpe, kiawanga, wantu bawanga mpe ndinga eto mpe ya Kikongo, sa vo ankaka mpe bakalanga mpe ye nsatu, ye nsatu ezozo muna vova mpe muna longoka e ndinga eto ya Kikongo. I mu diambu diodio mono kwiza nkwizanga kikilu muna Kikongo. Avo ngizidi muna Kikongo, ngina vana malongi. Avo kivani malongi ko, ngina vovela mpe mambu makaka. O unu ngina vovela mpe mambu ma politique, avo tuvovele vo politique, tuvovele kimayala. Muna Kikongo politique, tubokelanga vo kimayala, sa vo tuvovele vo e nza yayi, mu politique diatilwanga. Sa vo oyau kimayala kikilu, e nza yayi, muna kimayala, muna bumba, bevovelanga muna Kikongo politique, bumba o mayala, idiatilanga. Sa vo i una kikilu mvovele vo, oyeto twina, oyeto wana nza yayi, oyeto andombe, twina yo lukuku. Avo tuvovele lukuku, lukuku c'est la liberté, muna Kikongo, lukuku. Twina yo lukuku, sa vo mu diambu vo twavova, twatanina e buka kieto kia Kongo, twatanina e buka kieto kia Afrika, twatanina e nsi zeto, konso muntu muna nsi andi katanina e nsi andi. Twina yo lukuku, la liberté de l'expression, la liberté pour défendre ton pays, pour défendre l'Afrique. Twina yo lukuku yeto awonsono. Sa vo tuvovele mpe vo, oyeto twabaka kala e kimpwanza. Oyeto wana Afrika, twabaka kala e kimpwanza, la indépendance, bevovanga la indépendance muna Kikongo kimpwanza. O mundele watuvana kala e kimpwanza. Avo mundele watuvana kala e kimpwanza, oyeto mpe tufeti kala ye kimpwanza kiokio, yo luvuvu luve muna nwanina mu diambu dia buka kieto kia Afrika. Tufeti nwanina mu diambu dia buka kieto kia nsi zeto za Afrika, e nsi zeto zawonsono, mpangi zame. Oyeto mpe twina yo nlendo, nlendo, bevovanga vo luve, nlendo, luve. Luve, muna français, le droit. Le droit, muna Kikongo, luve, o nswa. Sa vo, oyeto mpe, o andombe, tuna yo luve, o nswa, muna nwanina, muna vovela, mu kuma kia buka kieto kia Afrika. I una kikilu mono ngizidi yavova vo, kwa yeto awonsono andombe, ankento, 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 yeto wantu andombe, wantu a Afrika, tufeti kalanga ye ngangu. Tuyambula o mambu ma kizowa. Tuyambula vo avo wizidi kuna internet, una kwiza vovela kaka mambu ma kizowa, una kwiza vovela o mambu ma wantu ankaka, nkumbu ya wantu ankaka, owo. Oyeto tufeti kala ye ngangu, mpasi vo twizanga, twavovelanga o mambu mpasi vo e nsi eto ya Afrika yakala kintwadi. Yeto awonsono wana Afrika twakala kintwadi. Twayambula vo o zonza, O vambana, o ngeye, o Brazzavilloise, mono kutu kikuvovesa ko, o ngeye kutu Muzombo, o mwa RDC, o nge, tufeti yambula. Avo tuzolele tunga e Afrika, e Afrika kala kintwadi, tufeti yambula o mambu makayana, savo yeto awonsono tufeti kala kintwadi. I mambu momo tuvovele vo, o yeto wana makento, yeto tutunganga e nza. Savo yeto wana makento kuna diáspora, kuna Europa, tufeti kalanga ye ngangu, muna vanga vo e nsi eto mpe twanwaninanga mpe e nsi eto ya Afrika. Ke tulendi nwanina kaka ko, o ngai naza RDC, nakosala kaka mpo na RDC, o ngai RDC, non. Temps oyo ezali temps ya Afrique. Il faut tobundela mpo na Union africaine. Eza susu te ko discrimination tribaliste, ok, discrimination, il faut esila. Temps oyo eza temps que il faut tobundela mpo na Union africaine. Tomoni ba Européens, ba Européens baza unis, Union européenne. Baza unis. Tomoni na Ukraine ndenge ba discriminer ba Africains. Ça veut dire que temps yango oyo biso ba Africains, il faut tofongola miso. Biso mpe il faut totonga Union africaine. Soki tolingi kotonga Union africaine, ekobanda mpa na biso moko. Il faut tozala na amour, na bolingo. Donc, il faut ko se considérer biso nyonso. Eza tolongola ki orgueil, ki arrogance, ki orgueil, que ngai Congo, Congo eloko ya makasi, ngai naza danger, ngai naza boye, oh, yo Brazzavilloise oza rien, yo oza Muzombo oza rien. Il faut tolongola makambo wana parce que makambo oyo ekomema biso epai moko te. Na moment oyo ya monde ndenge tozokende na moment oyo, moment oyo makambo ya ba distraction eza su te, makambo ya kizoba eza su te, makambo nyonso eza te, ezali bato ya mayele, il faut basangisa kimayele na bango parce que tosala Union africaine. Union africaine yango ekopesa biso force mpo na que totonga mpe Afrique na biso. Soki biso nyonso na Afrique toza unis, que totika ba discrimination, ba tribalisme, ba kidanger, oyo ba kiorgueil, ba nini boye, tokotonga Afrique na biso. Soki Union Afrique, tokomona mpe que tokodésenvolver parce que na Afrique ezangaka amour, toza na amour te parce que ki arrogance eleki mingi. Ki ngai, ngai, ngai naza eleki mingi. Kasi na monde ya lelo tozo kovivre, ezali monde ya bato ya intelligente, monde ya bato ya mayele, monde ya bato oyo bazaki bazo kotonga monde. Makambo ya ba orgueil, ki orgueil, o ngai, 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 na monde oyo, donc, esimbaka nango susu te. Donc, bato oyo bazali que na esprit wana ngai, orgueil, ngai, soki ngai, ça veut dire que bayeba déjà, donc, na monde oyo, baza na place te, parce que monde ezokoma monde ya bato ya intelligente, bato oyo baza na vision. Bato baza na vision. C'est ça. Union africaine. Tolingi Union africaine. Union africaine. Nazo ko appeler les femmes. Biso awa toza na organisation ya femme na diaspora. Femme africaine ezali femme ya mboka ba Afrique nyonso. Parce que soki biso ba Africains tosangani awa, biso moko ba Africains, tokodéfendre Afrique. Parce que biso toza na mboka ya démocratie, toyebi démocratie, toyebi ba loi. Ça veut dire que il faut to utiliser ba démocratie yango, il faut to utiliser yango mpe na awa. Ça veut dire que ezalaka yango que biso, par exemple, biso basi, il faut tozala na sagesse. Kotika makambo ya buzoba, kotika makambo ya buzoba. Eza te que oye na internet, donc oye kaka, donc, 1 heure de temps, 2 heures de temps, ozoloba no kaka kombo ya moto moko. Donc, ozolekisa temps na kombo wana ozoloba. Ekotonga eloko moko te. Afrique ezoluka basi ya pouvoir. Afrique ezoluka basi ya intelligente. Afrique ezoluka basi oyo baza capable ya kocontribuer na développement ya Afrique, na Union africaine. Ça veut dire que eza appel na nga, oyo alingi kokota na organisation ya Union africaine ya les femmes, aza bienvenu, akoki kocontacter nga. Kasi awa, makambo ya koswana ezalaka te, makambo ya boye, makambo ya orgueil eza te. Donc ezali makambo ya vision pona kotonga Afrique. C'est ça. Merci mingi, dank u wel, dank je. Ba langue eza mingi. Ntondele kikilu, ntondele, ntondele, ngina vava. Matondo kikilu, ntondele kwa yeno lulandidi e video ame, e live ame. Ntondele kikilu kwa yeno lwina vava, sa vo o Nzambi kakumama, o Nzambi kasakumuka, o Nzambi katuvana e ngolo, o Nzambi katuvana kaka e ngangu. Mono ngina lomba kaka o Nzambi katuvana kikilu yeto, o yeto a ndombe, katuvana kikilu e ngangu, mpasi vo o yeto a ndombe twina vila kikilu, twina vila, twina vila kikilu, o Nzambi katuvana kikilu e ngangu. Sa vo, avo una sambila o Nzambi, sambila o Nzambi muna ntima. Sambila o Nzambi muna ntima kieleka. Sa vo kusambila Nzambi muna disu ku nti a lukaya ko. I una kikilu twita vovela, sa vo matondo kikilu matondo. Ntondele kikilu kwa yeno awonsono lulandidi e video ame, live ame. Ntondele kikilu, o Nzambi katusakumuna, o Nzambi katuvana kikilu mawonsono mambote, mambote. Ntondele kikilu. Konso lumingu ngina vava muna Ratel TV mosi, muna vova e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo, dus twamokenanga mpe muna ndinga eto ya Kikongo. Sa vo kia lumingu, o mono kivova ko, sa vo mokena tumokena muna Kikongo. Wantu bena bekala online, sa vo mokena tumokena muna ndinga ya Kikongo, sa vo i una kikilu ngina vava mu diambu wantu ayingi ke bevovanga e ndinga Kikongo ko. Balenda longoka Kikongo, balenda longoka mpe o vova e ndinga eto ya Kikongo. I mu diambu diodio kikilu mono nkwizilanga mpasi vo yamwanga e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. I una kikilu una tuzeye vo e Kikongo, ndinga za nkulu zeto, ndinga za nkaka zeto, ndinga eto. I una kikilu tufeti vovanga mpe e ndinga eto, tufeti longokanga mpe e ndinga eto, ke tulendi monanga nsoni ko muna vova e ndinga eto ya Kikongo, ke tulendi monanga nsoni ko. Mu diambu vo o mono kikilu, o mono kimonanga kwame nsoni ko, o mono kikilu kimonanga kwame nsoni ko. Kimonanga kwame nsoni ko muna vova e kikilu e ndinga eto ya Kikongo. Sa vo mono nzeye vo e ndinga Kikongo, ndinga za nkaka zame, sa vo kimonanga mpe kwame nsoni ko. I mu diambu diodio mpe mono kwizanga muna ndinga Kikongo, mpasi vo yalusonga mpe vo e Kikongo kieto tulenda vova mpe kweto e Kikongo. Yalusonga mpe vo e Kikongo mpe ndinga mbote kwandi kikalanga. Yalusonga mpe vo tufeti vovanga mpe e ndinga eto ya Kikongo mu diambu vo ndinga za nkaka zeto. E Kikongo kieto, e ndinga kieto kifeti kwendanga mpe kuna ntwala, mpangi zame. I una kikilu, o mono kikilu zola ikuluzolanga, lwina kaka muna ntima ame, nata ikulunata muna ntima ame, sa vo i una kikilu tuvovele matondo, matondo, matondo. Yenge kwa yeno awonsono, yenge, Nzambi kalusakumuna, Nzambi kakala yeno, sa vo. Yaya kikilu. Ngiele kikilu muna vova kansi mfokwele kwame muna lumbu kia unu. Konso lumingu ngina vava, lwiza, lwiza mpasi vo twamokena muna ndinga eto ya Kikongo, lwiza, lwiza mpasi vo twavova muna ndinga eto ya Kikongo, mpangi zame. Una kikilu mvovele, lunata kikilu, o mambu mama mvovele lwatoma nata, una mvovele kikilu. O yeto a ndombe, tufeti kalanga yo luzolo. O yeto a ndombe, tufeti zolana. O yeto a ndombe, tufeti kalanga kumosi. Tufeti vanga vo e buka kia Afrika kiakala kintwadi. I una kikilu tuta vovela, tuta vovela. Lumbu kie, ngina vovela kikilu lumbu kie, muna ndinga Kikongo, ngina kwiza. Mvene kikilu kiambote kwa Papa Dadi Zoro Bilele, mpasi vo yandi uvangidi vo o mono yaluta muna Ratel TV mosi, sa vo matondo kikilu, kiese kibeni, ngiangalele, mvovele mpe, ntondele kikilu matondo, mpasi vo ngizidi muna Ratel TV mosi, mpasi vo ngiza mwanga e nsangu muna ndinga Kikongo, avo ngizidi muna Ratel TV mosi, mpasi vo twamokena yo wana Kongo, konso ndiuna ovovanga e ndinga Kikongo, owanga e ndinga Kikongo, konso ndiuna una yo menga mia wana Kongo, batoma wanga mpe e ndinga Kikongo, mpasi vo yavananga mpe e nsatu, mpasi wantu ankaka balongokanga mpe e ndinga eto a Kikongo, e ndinga za nkaka zeto, e ndinga za nkulu zeto. Savo, longoka Kikongo. Tulongoka Kikongo, tulongoka e ndinga eto ya Kikongo, mpangi zame. I una kikilu tuita vovela, o mono i Joana de Freitas Kiansambu. Una luzeye Kiansambu, ivovele vo Kiansambu tulenda samba, o Nzambi katuwila. I una kikilu tuvovele e nkumbu zeto, kikilu ngolo zina, e nkumbu eyoyo bamvana kwa nkaka, e nkaka kuna vata. Savo, ntondele kikilu, ntondele, ntomene tonda kikilu, mpangi zame. Kiese kikilu ngina kiau muna mona vo, oyeno kikilu landidi e live yame, lufongele kikilu lwatala e live yayi muna ndinga Kikongo. Savo kiese kikilu ngina kiau, ngina lomba kaka o mambu mama mvovele savo, lutoma wa. Bavovele vo, o ndiona una yo matu, kawa. Bevovanga, ndiona una yo matu, kawa, mpangi zame. Twina vova, kwiza kaka tukwiza, vova kaka tuvovelela. Mbambu Betadi Tokos, merci. Nani Nkenshi. Ongeye una longoka nani, ongeye una longoka e Kikongo. Kiese kikilu, ingeta, longoka kikilu e Kikongo, longoka e Kikongo. E Kikongo ndinga eto yeto wana Kongo. E Kikongo ndinga za nkaka zeto. E Kikongo ndinga za nkulu zeto. Savo tufwete kikilu longoka. Malembe, malembe. Longokanga kaka. Wanga kaka. Kotanga kaka muna live. Savo longoka kaka, longoka e ndinga eto ya Kikongo. Ndinga za nkaka zeto. Ndinga za nkulu zeto. Savo, ilusisidi, mfokwele o unu, kivova diaka miayingi ko, mfokwele kwame, tumonanene diaka kia lumingu, kwiza diaka nkwiza, muna ndinga eto a Kikongo, yavovela mu kuma kia buka kieto, kia mpangi zame, muna ndinga eto ya Kikongo. Lukaya kikilu e video yayi, e live yayi mpasi ko, o wantu ankaka bevovanga e Kikongo, bawa e ndinga eto a Kikongo, mpasi balongokanga mpe e ndinga eto a Kikongo. Yoyo. Ngiele, ngiele, matondo, Nzambi kakala yeno, yenge. Ciao.